Knana skang sikjawase. Skamo pante saksa pangnan gilja nokchi angena pisisa, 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 pisisa ine solo bi·ronga. Pamongara ia maiko bi·enga ine chanchihana. Ja·manode pamongde uan panteni sambachi angena nakpilna timora. Ua panteara pangnan giljaona seng·gnang ine, "Angna nomor silako on·bo, angna nomor silako on·bo," ine bi·a. Pamongde su ong·jajokna, iade nomorkose bi·enga indiara, inemna. Uaba silakosana. Ja·manode damo bi·man·kukan ine pamongba indake sambao seng·timaianaro. Ja·manode bi·anide, "Oi jong," inade mai. "Na·ade an·tangna nomor silako on·bo ine bi·ongade. Gipin angnaba bi·chakpaboda," joknaro. "Anga mikkang Robibalode gipin angnaba bi·chakgenne, pamong," ine dakjokna biaba. Ian ja·manode Robibal changsa soktaiahana, chichi pichasa, chichi pichasa bi·taijoknaromo. De, iani niora dingtangede nikengana bini bi·ako, da·alde gipin angna bi·engako ine pamongara iani knajoknaromo. Knaora da·ora, "Angni ai babana bohari silako on·bo," inesa bi·skaengana. Aro mingsa aganatkuna ini ja·mano jongga. Biani ma·sia. Pante saksa phone-o nomor mokchaengaro. Ku·rang dakpile silana, ku·rang dakpile silana. Bilongen ku·rangara rindokanaromo, bia me·chikni ku·rangara. Aro bia chanchiana pantede, ku·rangan dakpile silode, dakpile rindokode, mikkang bimangni baitan daknangsranggen ine bia chanchiana pantede. Yes, jong bang·a grongna nanggen. Mikchajokna ku·rang rindokatingnan tom·e minokna gitik gitik dakpilanaromo. Dakpile ku·rang ga·suana, ja·manode grongna aganatjoknaromo. Banona, didram rikamose grongna aganatanade. Ai didram rikamo grongna, didram chi dongabamo, chibima, uni rikamo aganatjokna. Ja·manode mekana, "Ai, an·ching daka bajio gronggen ne," inatokna. Waiana, me·chik ming, bisong tik ka·jokna, didram chisamo, iba bibijokna, me·chikba iba injokna, me·asabolo dongsoengana, moba step teple dongsoengana, basakon iba gnok angni burirana, akinaro disko sengsoengana. "Na·a mai cholako gane ibaenga?" ine sing·atjokna. "Churidar gitchak," ine dakana me·chikba. "Na·ara?" "Anga ia didram chisamo ibabo," ine. "Na·ara mai cholako gana?" ine aganja, ine dakaina. Re·baengana, re·baengana, dana churidar gitchakko gane re·bako nikatna. Ian ong·nangane, ine niso re·baengana. Ku·rangde dakpile silani gimin bide silgen ine chanchiana, chonnikade ong·de siljana re me·chikara. Kniara mat bitip dakana. Ja·patiara lem chimini dakana. Ku·chil aro Negrorangni ku·chil gita gisimana. Aro sakgisim doka manggisim daka aba bolochong dakainaromo. Me·chikko nikemina bide jagokemina didram chiko bilongemina joe katangaijoknaromo. Knal mata magangenne. Unigimin an·chingara mai dakana, jora ripeng basiara mobile-chi basina nangama nangja, iarangkoba an·ching man·angenne. Ia mandeba mobile-chi basie niachim, beba chisokgipa ong·na gita man·jaha. Mo, angaba mobile-chin bade basia, basija dike ong·ja. Indiba angade mobile-chi basina skang ja·sku dipani Isolo bi·a. Angna nomor silako on·bo inede bi·jarongade. Indiba angna Isolko uigipa me·chikko on·bo. Toromni kamko ka·gipa me·chikko on·bo, nora tik-tak on·bebea. Mikkang bimangkode bi·na gualsrangarong. Mikkang bimangkode bi·na gualsrangaba. Unigimin angade an·tangde silnikaia, Sochengmang silnikjawa. Nikbaha. Suk suk photo ka·e, video ka·e ra·bae wata dakaikoba rimang man·sangani. Nikbaha bisong mija angni nokchi anga. Iba cha pani ringgija iba tokai jotane. Iba soka, iba basko be yang taikan. Unigimin ade, angaba Isole angna donchakon man·jokne chanchia maina angni jikgipa audit officer sane Ramrangja angni jikgipade. Mondolini audit officer biasa, iang imna check ka·daken mondolini pamongrangkon, na·song iko maiki jakkala, ia 5000 balani tangka ong·ata. Ian maiki ia dana plara power dongpilakasi bia. Dana me·chikrangniba secretary ong·enga, aro bia Sunday school-ba ka·a, madam-ba ka·achim, madam ka·apode private school-o ka·e dol mahara dongja, 3000, 4000 donsrang nimina, ode ka·jajok. Dade noko bi·sa nirike dongainjok mo. Unigimin Isolko ma·sigipako man·jok, aro anga gisiko chanchie dakaro, a·pal jomin bang·ako man·odechim nora, a·pal niksokgijako man·bebea. Mi gia mija walpil, walpil ia, ja·skilangin, siljajok ina nako sendako gani iba sanga, a·pal nikna man·jok mo, angaba nak, Isolni angna donchakon man·jok mo. Mobile-chin am·ode amaro, nimade mobile-chi amoba Isolo bi·sa ama, aro neke, Isol angna nako jorako donsoaha. Angna bi·sa saksako nitogipa me·a bi·sa saksako pattiaha aro manderang Bi·sako nie niemna Xerox dakaia, pagipakde dakaia, niemna dontoka, ina anga silbatpa, anga baganataia. Anggitan dakde dakang bibi. Bi·saba, bi·sade nikbajok. Da·ode ka·ding waki chikengjok, dal·baengjok mo, Isolna rasong ong·china. Anga na·songko changsate jinmako chadengatna gita nangnikenga, hai apsan chadengna. An·ching saksa sakgipinko Isol nang·na pattichina niemna salam ka·namo hai. God bless you. Hai, thik ase, boitor, boitor. Asongo, de. Tela, Isol an·ching sakantina pattichina mo.